a chroeso cynnes, Casi ydw i o Codi Cymru, ac heddiw dwi eisiau chi fynd am dro i fewn i natur. Un o'r pethau dwi yn hoffi wneud pan dwi'n mynd am dro ydy cysylltu hefo'r 5 synwyr. Ydych chi'n gwybod beth ydyn nhw? Gweld, clywed, arogli, blasu a chyffwrdd. Gweld. Mae yna cyn gymaint o gwahanol bethau i weld pan da ni'n mynd am dro. Yr afon, yr mynyddoedd, yr coed a'r blodau. Ond beth am edrych ychydig yn agosach? Beth am chwilio am yr pryfid bach sydd yn byw ar y blaned? Yr holl anifeiliaid sydd o'n amgylch ni? Beth am chwilio am 5 peth gwahanol heddiw? Mae yna groeso i chi yrru lluniau o'r pethau ydych chi yn ffeindio. Clywed. Ydych chi'n gallu clywed yr adar yn canu, clywed y gwartheg yn brefu, neu'r cŵn yn cyfarth, neu sŵn y gwynt yn symud y dail y coed? Beth ydych chi'n glywed? Arogli. Pan dyn ni'n mynd am dro, dyn ni'n gallu arogli cyn gymaint o wahanol bethau. Efallai y ffarm agosaf, neu arogl yr awyr iach fel dych chi'n dod yn agosach at y ddŵr. Dyn ni gyd yn gwybod bod blodau'n arogli yn lyflu. Felly be mae chi fynd i chwilio am gwahanol fathau o flodau a cymharwch sut maen nhw'n arogli yn wahanol. Mae yna hefyd rei dail sydd yn arogli. Ydych chi'n gallu ffeindio un? Blasu. Da ni gyd yn gwybod bod llysiau a ffrwythau yn tyfu o'r ddaear ac ar y coed. Ond ydych chi'n gwybod bod chi'n gallu bwyta dail a blodau hefyd? Heddiw, beth am eich chi'n mynd i chwilio am yr blodyn llygad y dydd, daisy? Da chi'n gallu bwyta rheini yn ogystal â dandelion, sef dant y llew. Fedrwch chi roed nhw ar ben grempog neu ar ben salad. Fedrwch chi fod yn greadigol hefo'ch bwyd, mae'n adio cyn gymaint o liw. Mae yna cyn gymaint o blanhigion allan yna da ni'n gallu bwyta. Ydych chi'n cofio yr planhigyn sticky da ni'n daflu ar ffrindiau? Da ni'n gallu bita rheini. Ewch i chwilio amdanyn nhw heddiw, ond cofiwch wneud ymchwil ar sut i'w goginio. Cyffwrdd. Pan dwi'n mynd am dro, dwi'n hoffi tynnu fy esgidiau, felly bod fi'n gallu teimlo'r gwair a'r pridd o dana fi. Fedrwch chi hefyd teimlo gwres yr haul ar eich croen a'r gwynt yn llifo heibio. Fedrwch chi hefyd fynd i chwilio am ddail a blodau a brigau a dewch nhw gyd at ei gilydd a cymharwch sut maen nhw gyd yn teimlo yn wahanol. Fydd y rai yn esmwydd, rhai yn fwy caled ac rhai yn fwy soft. Cofiwch cymryd moment i eistedd i lawr ac mwynhau'r prydferthwch yma sydd o amgylch ni yma yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno fi yn yr fideo yma heddiw. Dwi'n gobeithio eich bod chi wedi dysgu rhywbeth ac wedi mwynhau eich am dro mewn i natur. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i weld y lluniau o bopeth ydych chi wedi ffeindio heddiw. Mi welai chi yn fuan.